Televidente, radioyente, un felis anochi, bon bini den nos boletin estelar di E-News. Ami ta bo sirbidó Darwin Borschot i laga nos pasa pa nos titularnan. For di Boneiru, Gobièrnu Hulandes a rekonosé i aprobá un proyekto ku tin relashoná ku pasado di sklabitut den region. Festival di Tumba lo keda dediká na e reina di tres bia den kantadó di tumba, señora Elia Isenia. Trahadornan di Caribbean Palm Village a pone trabou abou. Gerlin Cruz a keda elegí komo presidente di Parlamento. I pa nos amantenan di deporte, den Supercopa di España Barcelona ta gana Athletic Club de Bilbao. Laga nos pasa awor pa un break ora ku nos ta bek nos notisianan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunca lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich cu su galiña mezcla tres bia cu mansa di pan, mayones di calidad superior, augurk den su pan suave y dushi cayente. Nos experticio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Danki pa keda huntu ku nos. I awor nos ta pasa pa nos notisianan di Boneiru. Segun e siudadano Arthur Sealy, ku fondonan di 2025, proyektonan relashoná ku pasado di sklabitut lo resaltá importansia di historia i kontinuidat di diskushon. Tin 5.5 mion disponibel. E punto esensial ta ku e preguntanan ku mi a hasi tokante di e 5.5 mion pa beleidsintensivering i tambe e 5.5 mion pa e gruponan den komunidat ku ta traha riba e tereno di sklabitut i tin tin ta traha riba mas tereno pero e topiko spesifiko di pasado di sklabitut. E pregunta ei mester bini dilanti, mi ta kere ku E sea ta e gruponan mes mester trese e kontesta dilanti òf gobièrnu tin ku bisa kiko ta bai hasi ku henter e asuntu di sklabitut pasobra e punto kardinal den henter esaki ta komunikashon. i informashon. Pues mester komuniká ku pueblo di Boneiru i mester duna informashon kiko ta e pasonan ku ta bai tuma lugá pa ku e sènnan ku ta bini liber aki, kiko ta bai hasi, kiko ta e proyektonan ku tin, kua ta e proyektonan mará na e situashon aki. E punto di nos ta kiko tin pa tuma lugá ainda na Boneiru. 5.5 mion pa beleidsintensivering, mi por a komprondé ku ta bai tokante archivo, digitalisashon i tambe parti di museo. I ku kiko ta bini den tur e kosnan ei? Kon ta bai yega na un archivo, kon ta yega na un biblioteka, kon ta yega na un museo, kiko ta e artefaktonan ku ta bini den e museo, kua ta e dokumentonan ku ta trata e topiko aki, ku ta bini un un parti di organisashon, un parti di laga nos bisa duna pueblo di konosé kiko tin riba e tereno aki. Te na e momento aki nos tin ku bisa ku no tin masha informashon i e informashon ku tin ta kada grupo ta buska na nan manera di bini den kontakto ku e e henter e topiko aki i trata di hinka un proyekto den otro pa bini dilanti kuné. Grupo di diálogo di kua mi ta koordinadó a for di aña 2023, 2023, ya nos ta bèsti 2 aña kaba, ku nos a presentá un monumento i ku den e monumento ei ta bai riba e parti ku na momento ku e esklavonan a haña libertat ku nan a haña un fam. Anto den esei nos ke buta e fam. Ciudadano Arthur Sealy a indica cu gobierno Hulandes a reconoce y aproba un proyecto cu tin relaciona cu pasado di sclavitud, pero ta sinti cu ta falta mas comunicacion tocante fondo disponibel y informacion pa comunidad. Anto e e proyecto aki ta conoci, e proyecto ta acepta pa Hulanda y e ta un proyecto cu nos tin cu bay ehecuta y con nos ta bay ehecute esey ta nifica cu nos mester di un tereno na Boneiru, nos mester di un infrastructura pa wak con henter e asunto ta bay hinca den otro y cuanto cen e ta bay costa. Na final di e entrevista mi kier a trece dilanti cu uno mester bini mas informacion y mester bini mas comunicacion pasobra Henter e punto ki ta bai pa e desendientenan di esunnan ku tabata katibo, pues mester tin un bon komunikashon ku pueblo i mester tin bon informashon kiko ta bai sosodé ku e 5.5 miñonnan ku tin riba mesa na e momento aki i kon ta bai usa nan i kua ta e kriterianan na kua un un proyekto mester ta mará. Pues mi ke hasi un un apelashon riba henter pueblo di Boneiru pa enbolbí su mes den henter e asuntu akí pasobra ta bai pa un herensia di di un pasado hopi tristu ku hopi problema i ku hopi trauma tambe pa hendenan i tambe henter e asuntu Kon nos komunidat mester anda di nobo ku Hulanda den henter e asuntu aki? Hulanda pidi despensa, Hulanda pidi pa pordon'é. Mi ta kere ku esei ta e kaminda korekto pa inbolbí henter pueblo den henter e proseso aki, den henter e prosedimentu aki i ku pueblo mester ta mas inbolbí i rekonosé ku nan fam ta mará na un pasado hopi tristu. Habitantenan di Boneiru ku ta biba independiente na kas pero ku debí di malesa òf defisiensa síkiko no por partisipá na fasilidatnan general. Esakinan por akudí entre 1 di yanüari 2025 na lokèt aksesibel di Sentro Akseso pa nan fasilidat personalisá. Fasilidatnan personalisá ta por ehèmpel pasadia, ayudo na kas, suministro di kuminda òf artefaktonan di ayudo médiko. Te ku 2024 e petishon aki tabata bai via di e lokèt BCO di ZW Groep. Ántes, e dunadó di kuido tabata disidí si un persona ta risibí ayudo. Entrante 2025 tin otro reglanan legal na vigor. Sentro Akseso i Kuido Hubentut Hulanda Karibense, ZJCN, ta evaluá si un petishon ta kumpli ku e reglanan aki. Si esei ta e kaso, e patrosinario tin derechi riba e fasilidat. Esaki ta perkurá pa mas klaridat i garantia. Entrante 2025, habitantenan por hasi un petishon na lokèt aksesibel di Sentro Akseso. Por hasi esaki telefónikamente, online òf personal. Empleadonan ta yuda pa yena e petishon. Sentro Akseso i ZJCN ta evaluá esaki. Denter di un periodo palabrá, e persona ku risibí su petishon ta wòrdu atendé si el a keda konsedé pa e ayudo. Mishon di Fundashon Union di Imigrante Boneriano ta pa defendé derechonan humano i pa krea un mihó kondishonnan di bida pa tur imigrante ku ta biba na Boneiru. Fundashon Union di Imigrante Boneiru lo fungi pa koordiná i uni nan esfuersonan pa di e forma ei logra rèspèt pa derechonan humano di imigrantenan i pa krea mihó kondishonnan di bida pa imigrantenan na Boneiru en general, a base di e prinsipio union ta hasi forsa. Fundashon ke informá henter komunidat ku for di djasabra 11 di yanüari 2025, Tur djasabra lo tin konsulta òf asistensia hurídiko di kuator pa seis or di atardi pa inmigrantenan residensiá na Boneiru. Esnan interesá por komuniká atraves di e number di kontakto òf WhatsApp na 787 23 73 òf na email di adrès Fundashon Union Imigrashon Boneriano at gmail punto com. Sede di Fujikubo ta situá na Kaya José Gregorio Hernández 16 A, ofisina di abogado Bijkerk den Antriol. Pa detektá kanser di boka di matris, un tèst spesífiko ta keda hasí den e prosedura di screening. Segun lider di e proyekto Shahaira Libir, for di novèmber 2022 te ku awor, 1400 persona a partisipá den e screening. E screening na boca di matriz ta un conoci pap test, dus nan ta usa un boca di pato, nos ta yama e speculum, y esaki nan ta bira pone esaki den e hende muhe su curpa y asina cu un un cotton swab, un kwashi, nan ta bira coge tur e celulanan importante na e boca di matriz cu bo mester pa detecta si tin algo, un celula cu ta bon y of cu no ta bon. E por ta inkomodo, pa tin hende muhé ta eksperensiá inkomodo, pero úniko kos mi por bisa bo djis relax, pasobra ta un kos di un tèst di un par di minüt e ta, informá bo mes bon, i despues di si tur kos sali bon ku no tin nada ta despues sinku aña bo ta bolbe hasié bèk. Aktualmente nos a kuminsá e proyekto na novèmber 2022 te ku awo te ku ayera, mi ta tin sifra, nos ta 1400 persona a partisipá. Definitivamente mi ke yega mas. E ta un sifra tòg bastante, pero tin basta hende ainda tin duda, tin hopi hende ta pensa ku e ta un malesa venériko. Bo por haña esei dor di tin relashon seksual ku un persona ku ta infektá, pero esei tambe ta buta ku tin bia ku tin hende no ke partisipá, so nan ta pensa mesora van ah no, ta un un aids e ta òf ta un malesa soa. E no ta esei. E bo tin wak ku bo ta bin screen pasobra ta un un dje e un virus ku por okashoná kanser na bo boka i matris, kual bo por pèrdè bo matris, kual pa un hende muhé tampoko no ta nètjes. Pasobra si dado kaso bo ta ta ke ayuda den futuro esei ta minimalisá bo chèns pa bo si bo ke bira mama un dia. Dus screen di bo un tuma informashon di bo keseinan, traha bo afsprak i gustosamente nos ta yuda bo. Mi no ta bisa doloroso, inkomodo. E ta un parti intimo di hende muhé i mi sa tin hopi hende muhé tin bia ta sinti nan inkomodo. Ta p'esei tambe nos a bisa ta bo dòkter di kas mes ta hasiel òf un dje asistentenan ku bo ta sinti bo komodo ku nele. I ta un rati ora. Manera mi bisa ta un rati ora e ta ku den un par di minüt bo a keda kla, den dies diesinku minüt bo a bai, bo a hasi bo sita, bo a yena e formulario, nan hasi tèst i despues bo ta sigui bo rutina normal di dia. 15 di yanüari 2025 Screening di Poblashon Hulanda Karibense ta organisá un dia habrí na Fundashon Maria Dal den kuadro di e screening di kanser na boka di matris. Skucha bo kurpa. Esei ta e parti semper mi ta duna di konseho, skucha bo kurpa. Si bo ripará bo kurpa tin un holor ku no ta di kustumber òf bo kurpa ta saka un fluido ku no ta di kustumber, tuma semper kontakto ku bo dòkter di kas, pasobra esei ta semper bo persona di kontakto i hasi e screening. Dus dado caso bo no haci pap test den ultimo añanan ki, pasobra ta cada 5 aña nos haci pap test, si bo no a participa tampoco cerca nos. tuma kontakto ku nos. Kòrda nos ta puntra bo si si bo ta bai tratamentu médiko òf bo ta òf si bo no tin e boki matris tampoko, e ora ei tambe ta risibi bo eigenlik bo no por partisipá e ora ei pasobra ta un parti esensial pa hasi e screening. Manera tur nos dia habrí, nos tur ta para einana pa duna informashon, pa kontestá preguntanan. Tin hendenan ku ke hasi pregunta relashoná ku e screening, tin hende ku hasi pregunta tokante e papillomavirus, pero tambe otro hendenan ku hasi preguntanan personal. Hopi biaha ta bin puntra mi kosnan ku nan no ta durf di puntra nan dòkter di kas. E, kon bisa, e, kon ta bisa, e konfiansa tin biaha ku nan tin komo ami komo enfermera i tambe komo profeshonal. Nan ta haña chèns di bin puntra e dia ei. Bin numa, nos tur nos t'ei pa kontestá. Di ocho or pa diesdos or nos ta pará na entrada di Fundashon Mariadal i tur ku bini enanan semper gustosamente nos t'ei pa kontestá tur pregunta. No, tur hende ta invitá, tur hende por mi tuma informashon, pero edat di ku nos ta screen ta di trinta pa sesenta. Dus for di ora bo hasi trinta aña te ku sesenta nos ta hasi e screening programa. Esei ta nifiká ku si bo ta bisa mi bo ta muchu yòn, Bo por chèk ku bo dòkter di kas, pero esei ta kita ku bo por bin tuma e formashon. Pasobra tumando e formashon bo bisa bo si bo ta splika van oke, dikon bo ta haña ora ku bo tin hasi pap tèst, anto edat tambe mas grandi, bo a bisa ku bo a bisa bo ta tin hopi tempu sin hasié, bo por bisa bo dòkter tòg pa bo hasié via bo dòkter di kas. Aparte di e dia habrí ku nos tin djesinku meinta, atardi tambe nos tin un nochi deportivo. Esei ta bai ta na Plaza Chico Gulu, mihó konosí komo Boraki Yonchi. Esei ta di seis or pa nuebe or. Nos ta bai tin zumba ku pare un persona konosí ku ta bai hasi zumba. Nos ta bai tin animashon e momento ei. Bin ku bo grupo, bin bin selebrá ku nos, bin join ku nos, bin informá bo mes tambe. Kòrda hasi un reservasi si bo ta bin ku un grupo, bin laga nos sa. Bèl na e number shete nobenta sero sero kuater sinku pa bisa e ora si delantá ku bo ta bin ku un grupo grandi pa nos tene kuenta kesei. Eksposishon Ken Ta? ta un búskeda di e bèrdat diferente di Boneiru ku ta mustra kreashon di alumnonan di SGB Liceo ku a yuda ku grandinan i dosentenan di skol. Tur esaki tin komo meta pa mustra e susesonan aki for di un perspektiva no usual. Tin un eksposishon di Fuhikubo en kolaborashon ku studiantenan di SGB, di Liceo Boneriano. Nan a traha riba investigashon di nan propio roots, di nan herensia i huntu ku nan mayornan i tambe ku nan dosente. Anto esei nan ta ekspresá eigenlijk den e eksposishon. E eksposishon a habri dia diesinku di desèmber ku tabata dia di Reino. i e ta keda te ku fin di febrüari. Na e momento aki e eksposishon ta kompletamente gratis pa tur hende ku tin un sédula i tambe naturalmente pa tur studiante por drenta anytime pa wak e tentoonstelling. Mi por bisa ku e ta hopi bunita anto ta hopi great tambe pa wak kon kreativamente e muchanan a bai den bai bèk den historia anto trese via arte i kultura. E por bin naturalmente akinan pa hasi entrevista, por kontaktá tambe Fuhikubo si tin mas informashon. Anto e tentons e eksposishon ta na papiamentu i na hulandes, dus mi ta kere ku mayoria hende lo komprondé. Pero si tin pregunta naturalmente por puntra nos tambe. Mi dilanti bo ta wak e poster, e eksposishon ta yama Ken Ta? I banda di dje tambe tin un otro poster ku ta indiká e buki di ku ta yama Zout di Boy Antoine ku Kees Lukaart. Anto esei ta un di e elementonan ku ta bin bèk den e tentoonstelling, e historia di nos di salu di Boneiru, pero tambe e historia di diferente komponente, por ehèmpel di awa, di karkó, di rincon. Dus tur esakinan ta hopi interesante den e tentoonstelling. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos ta kontinuá ku nos notisianan. Keda ku nos. Hey Shelly! Masha dia ta scan ta scan. Domo mua. Awo bo por scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. Www punto landsloterij punto org. Landsloterij. Ata bo sa! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu Izo. Haciendo uso di sea nos servicio di E-Zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLife. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, Nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete. Spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku Ezo. Pa mas informashon, yama nos na shete djeshete, seis un seis un òf bishitá www getizo punto com. Televidente, danki pa keda huntu ku nos i awor nos ta kontinuá ku nos notisianan. Terramar Museum ta ofresé e oportunidat di traha sita pa un rondleiding den e museo pa asina e por apresiá e eksposishon di Fujikubo titulá Ken Ta? E ta optené informashon detayá. Judith Finis di Terramar ta amplia poko mas. Tambe bo por wak nos dilanti ku tin un map kaminda ku hende por duna nan komentario i asina por yuda nos tambe pa duna nos idea i tambe input kon otro bia nos por traha mion pa trese un eksposishon dilanti. I tambe e ta duna e e institutonan ku a traha riba dje feedback di kon e hende dus kon e pueblo ta eksperensia. Esaki no ta eksaktamente un proyekto di Terramar mes, di Terramar Museum mes, e ta mas den e kaso ku nos ta e host komo museo, nos ta fasilitá proyektonan, nos ta fasilitá trabounan di hende, anto esaki den e kaso ku nos ta fasilitá e ruimte pa tene e tentoonstelling. Tur hende ta bon bini pa bishita e eksposishon. Nos ta abri tur dia di nuebe pa dos or. Pero si ke bin ku un grupo di persona, por ehèmpel famia, ku si nan ta traha despues di trabou, esei semper por tuma kontakto ku nos i nos ta traha un sita pa asina por duna e rondleiding nesesario. E pa bishita e museo mes e e eksposishon ta gratis, pero si akaso bo ke hasi un Tour of un rondleiding den henter e museo, esei si nos tin un prijs, dan esei por puntra nos libremente via WhatsApp. Televidente, radioyente, nos ta pasa awor pa nos noticianan den region. Televidente, e Festival di Tumba lo tuma lugar e aña aki di tres pa shete di febrüari na Curaçao Festival Center na Brievengat. E rondonan preliminar lo tuma lugar riba djaluna, djamars, djarason ku e gran final riba djabièrnè. E ganadó di e festival tradishonalmente ta bira e artista mas toká i selebrá durante dje temporada di karnaval. Dushi feeling. Danki na nos artistanan. i na partnernan di Festival di Tumba. Festival di Tumba 2025, dianan tres, kuater, sinku i shete di febrüari. Buska bo karchi di entrada òf bo pay per view pa nos bolbe sinti e dushi feeling aki. Bo no por pèrdè! Esaki loke nos ke ilustrá ta danki nos artistanan, nan kreatividat, nan talento, danki nos branding partnernan. Boso no ta imaginá bosan mes kuantu hende bosan ta hasi felis. Un fuerte aplauso pa nos artistanan i nos branding partnersnan. Hende ta hari, hende ta den goso konstant, ta un super dushi feeling. Esei ta importante pa Amak. E di 53 Festival di Tumba ta dediká na e ganador di tres bia Reina di Tumba, Elia Isenia. E anunsio aki a wòrdu hasí durante un konferensia di prensa ku a wòrdu organisá na e evento pa e agrupashon Amak a tene e rueda di prensa aki. Filomena Ramonelia Isenio, mihó konosí komo Elia, a nase na Kòrsou dia 23 di ougùstus. Apesar di a nase na Buena Vista, pero for di chikí, esta ku algun luna kaba el a bai biba na Banda Bou den e bario di Willibrordus Jankok. Elia bai skol básiko na Banda Bou i Suffisant pa despues sigui mavo na Sint Martinus College. Elia tin tres yu muhé i tambe shete ñetu, di kua kuater mucha hòmber i tres mucha muhé. Elia ta bini di un famia musikal kaminda su tata tabata músiko, tokando den banda i su mama tabata un kantor, esaki ta personanan ku ta kanta na misa. Tur Elia su rumannan ta toka un instrumento. Elia mes ta toka kuarta, kitara, maraka, raspu, wiri i asta ta drai ka di músika i ta fula tambú un poko. Elia a kuminsá kanta den Festival di Tumba ku promé bia na aña diesnuebe shete nuebe na Stadion di Sup. El a kanta e komposishon Ta Nos Ta Manda Karnaval. Despues di esei Elia a bin bèk den Festival di Tumba na aña 1991 kaminda Elia a gana ku e tumba ku el a sali reina di tumba un pia un pia manera tranbia. E mesun aña ei tabata historia debí ku yu muhé di Elia, Rimaisha, a sali reina di tumba hubenil ku Ate Molina Lagemula. Tabata na aña 1992 ku un otro yu di Elia, Fionalis, a gana ku John Jurofé Maré, otro komposishon di Elia. Tabata na aña 2002 ora Elia a sali reina di tumba ku e tumba Awe. Elia a komponé vários tumba tambe, pero bai bèk na aña 1991 Elia bira reina di tumba tambe di festival di ABC entre Aruba, Boneiru i Kòrsou. Tabata Elia den historia tin kuater tumba ku a sali tumba popular. E kabes eso, tumba ta papia, awe i mi pueblo a manda mi. Te ku aña pasá, 2024, Elia ta e úniko hende muhé ku a karga e korona tres bia den Festival Center. Ladies and gentlemen, damas y caballero, e aña aki Festival di Tumba ta wòrdu dediká na Doña Elia Isenia. Bo sa kuantu be Ike ta yama mi kòrda riba Elia. Elia bo meresé. Ba kibra e pensamentu robes ku ta hende hòmber so por sali haña e título di rei di tumba. Despues di bo a sigui Iselin Kalister, pero abo ta promé. Anto sigur sigur huntu ku Gio Fortísimo tambe bo tabatin hopi éksito i nos no ke dediká Festival di Tumba na bo pa bo bisa ta kla. Nos ke mira Elia bèk riba tarima. Sí. Mi sa ku bo ta keda komponé etsetera, pero mi ta kere ku bo tin tur tur e ingredientenan pa presentá un tumba na nivel. Gobierno a dicidi di duna un bonus di. 350 florin na penshonadonan ku ta gana ménos ku 1100 florin pa luna. E medida ku a tuma tambe ta konta pa biuda i tambe huerfanonan di Algemene Pensioenfonds. Minister di Finansas Javier Silvania a enfatisá ku e bonus ta dirigí primordialmente pa sostené e gruponan mas vulnerabel den e sosiedat manera hende grandi i personanan ku desabilidat. Solidaridat ta esensial pa un sosiedat ku ta komprometé na yuda esnan desbentahoso, Silvania a bisa den un deklarashon. Ku e bonus aki nos ke sostené esnan ku ta mas afektá pa e situashon ekonómiko. Sinembargo, e desishon a lanta algun kontroversia. Komo kontesta riba e komentarionan di periodista Angelo Virgini na Radio Hoyer ku Silvania a kontestá por eskrito, e minister a deklará ku e bonus no ta ofresé un solushon struktural pa un oumento di e benefisionan di AOV. E bonus lo wòrdu pagá for di presupuesto di SOAW, ku ya a wòrdu aprobá pa Parlamento, pero nos ta sigui tra riba solushon a largo plaso, manera oumentá e AOV i indeksá e penshonadonan di APC. Señor Silvania a señalá tambe ku gobièrnu ta trahando riba e proyekto di lei pa aselerá indikashonnan di penshun. ku por duna alivio pa asina ki e penshonado di APC por tin un futuro mas kómodo. Segun Silvania ta keda Segun Silvania, ta insigur si e medidanan aki lo ta sufisiente pa atendé e retonan finansiero a largo plaso ku penshonadonan ta enfrentá. Pa 2025, gobièrnu a aloká ocho miyon florin pa oumentá e AOV, Pero e minister a señalá ku esaki ta djis un stap den e proseso mas grandi dirigí riba duna mihó sosten na penshonadonan i entrada abou. Señora Gerlin Cruz a kuminsá un etapa nobo den su karera polítiko. Ayera el a huramentá komo miembro di parlamento pa di dos bia, pero e bia aki pa e partido Futuro. Señora Cruz a duna di konosé ku esaki ta algu hopi grandi. Sigur kurason agradesido i yena ku alegria pasobra esaki ta un etapa nobo pa mi persona. En bèrdat na binti 21 mi a haya oportunidat pa huramentá kaba pa promé biaha komo miembro di parlamento i awe un bes mas pero sigur den un otro konstelashon. E biaha aki Partido Futuro ofisialmente ta den representashon di komunidat den parlamento i esaki ta algu hopi grandi pa nos. Kada un stap ku nos a tuma Den e ultimo tempo pa locual cu ta organisacion futuro a nifica tambe di duna un resultado y alabes haya un sosten di comunidad y esey ta un bos diferente cu a lidera pensamento di pueblo y nos a presenta nos mes como un alternativa den politica y awe nos ta haya oportunidad pa oficialmente duna representacion na pueblo tambe. Esei naturalmente ta e puntonan di salida ku nos por mira di un frakshon di futuro den parlamento. Sigur ku si, manera ku nos a bisa nos a profilá, no solamente profilá pero presentá tambe pensamentu a base di un polítika diferente, edukativo, honestidat, transparente i ku hopi kontenido i esaki den kualkier posishon ku nos haya oportunidat pa traha den representashon di komunidat. Idea ta pa nos garantisá ku esaki ta bai liderá pensamentu i desishonnan tambe. Na e momento aki sigur awor aki nan ofisialmente komo miembro di parlamento pero eventual i si nos yega na un akuerdo di gobernashon tambe den maneho. Laga mi pone asina, politika kada bes ta duna nos señalnan, e resultado di elekshon a duna indikashon ku Aruba kier tòg un shift den pensamentu di kon politika ta wòrdu hibá i esaki ta algu ku mi a presentá desde ku mi entrada den politika. Na 2017 Mi tawata tin oportunidat pa prome bia hasi mi entrada riba un lista politico na 2021. E tempo ei mi no haya oportunidat pa drenta den Parlamento di Aruba, pero kortico despues na 2021 i awe na 2025 pa di dos biaha mi ta huramenta den representacion di pueblo i sigur mi ta hopi agradecido pa esaki. E funcion di señora den e fraccion lo ta como lider di fraccion? Bon, na e momento aki esei nos ta bai delinea den e proximo oranan. Pa oficialisa esaki, pero si, te n'e momento aki ta asina. Ku un total di 20 voto i un blanku. Gerlin Croes a keda eligi como presidente di Parlamento. E parlamentario Croes ta agradecido y contento cu 20 parlamentario a vota na su fabor. Den e momento aki un presidencia cu a carga e sosten completo di Parlamento di Aruba. Di Aruba, mi ta kere esaki ta un señal cu ta reconoce e rol importante cu Partido Futuro na e momento aki ta hunga den e procesonan cu ta wordo encamina y cu a base di resultado democraticamente tambe a duna. Ya, mi ta masha contento, mi ta agradecido tambe cu 20 voto na fabor. Mi ta kere ta na e momento aki un presidentschap eligi cu ta carga e sosten Práktikamente kompleto di Parlamento di Aruba. Bo a ferwagt 20 voto? No. No, mi ta, mi ta un, un bes mas mi ta bisa e ta e ta un señal sí i agradesido pa esei. Awor e responsabilidad di ta pendiente pa formacion di gobierno, reunionnan cu mester lugar di Parlamento numero 12, por ehempel, e tratamento di e problema cu e asunto cu Hulanda, e presupuesto di pais Aruba, con señor ta bay handle esaki den e proximo dianan aki? Sí, lo ta un combinacion di dos responsabilidad. Laga mi recorda cu e oficialisacion di locual cu ta e formateurschap no ta rond ainda, dus no ta cla ainda. Pero e lo bira un temporada ya, druk, pero mi ta kere nos sa cu na final di dia e trabou cu nos ta eherce ta pa pais Aruba. Cualkier reto of cualkier trabou cu ta bin poni riba nos cochi pa eherce, nos lo sa di manage. E lo ta un combinacion poco pisa, pero nos lo nos lo zorg pa nos take care di dje. Bo tabata den Parlamento djesun y bo sa cu tin reunionnan cu mester worde atendi, por ehempel, supuesto pais Aruba y tur esakinan. Di e próksimo dianan kiko bo spera di parti di presidente di parlamento den e kaso aki? Sí, korekto. Nos sa tambe ku vários reunion a tuma lugá kaba. No tin hopi reunion openbar pendiente, pero esunnan importante, por ehèmpel presupuesto di 2025, den momento aki ta den ta para i nos lo atendé ku agender lo nesesario, sigur sigur. Esei ta nifiká un biaha mas ku futuro tin e yabi den e siguiente formashon, pero naturalmente tambe den parlamento. Sí, esei ta n'e momento aki bèrdat. Si por, si kier wak asina, futuro ta n'e momento aki tin un ròl importante den e proseso di formashon di gobièrnu i tambe n'e momento aki riba e órgano di mas alto di pais Aruba, Parlamento di Aruba. Lo tin consensus of esaki no a wordo delineá entre locual ta eventual partner avp? No, bon, en todo caso ta keda na discrecion di cada miembro di Parlamento pa haci votacion manera cu ya na nan consenshi y den e caso aki a resulta 20 voto na mi fabor. Pues tin fecha caba pa sigui cu e reanuda cu e formacion? Bon, nos ta respetando circunstancianan y di locual cu ta den momento aki, ya, e momentonan dificil cu partido avp ta ta encaminando pa motibo di e fallecimento di señor Henny Eman y nos ta pendiente si lo tin espacio eventualmente tog pa nos por continua of ya tin conversacion e siman aki, nos lo ta abierto p'esey, pero respetando claro e situacion. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break, ora cu nos ta bek, nos ta continua cu nos noticianan. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba. Cintura sola, con tu botella grande. Cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza. Con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba. Cintura sola, con tu botella grande. Cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza. Cerveza Zulia. Masha danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku nos notisianan den region. Parlamentario Mervin Wyatt Ras ta di partido avp. El a keda eligí komo e visepresidente di Parlamento di Aruba. Señora Wyatt Ras ta duna di konosé ku e ta spera ku pronto lo por bini un klaridat riba e formashon di gobièrnu. Mas ku binti, kasi bintikuatro aña den Parlamento i na vários okashon tambe komo presidente di Parlamento. Tres biaha m'a fungi tambe, un par di biaha tambe ora ku no tabata tin presidensia. I e biaha aki mi kier na prome lugar felisitá presidente di Parlamento pa e tempu aki transitorio, e fase transitorio aki di formashon di gobièrnu, señora Gerlin Croes i tambe mi koleganan mi kier a gradisí nan pa e sosten. I en bèrdat e ta bo mester di e presidensia di Parlamento pa asina e Parlamento por fungi i ku tur lokual ku nos tin ku hasi den e tempu ku ta bin òf ku lokual ku tambe gobièrnu a laga atras en todo kaso ku nos tin ku trata nan. I ya, mi t'ei semper pa traha i e biaha aki atrobe mi ta asumí e e responsabilidad einan pa asina ta e vicevoorzitter. Den caso aki no ta algo nobo pa bo persona, lo bo ta prefera di pasa bo experiencia pa president? Bon, unda cu mi ta semper mi ta comparti y mi ta kere cu siguramente tur colega sa cu Tan di tur diferente signatura sa ku nan por pasa serka mi pa e eksperensia. Esei semper mi a kompartí i den e kaso aki tambe. I en todo kaso mi ta spera ku pronto por bin e klaridat tokante di e gobernashon, e formashon i pa asina por keda kla tambe. Pero esaki naturalmente Ta necesario pa asina nos por tog mantene cu nos nos democracia keda manteni y e nos sistema democratico ta depende tambe hopi di un parlamento no caminda cu e gobierno por worde controla den locual cu e ta haciendo pasobra nos tin un gobierno cu ainda ta trahando y cu no tin e bo ta bisa e mandato pasobra ta tin un eleccion y nos mester yega na un un finalisacion di e formacion pa asina por bo tin e gobierno mes cu ta bay traha riba e planesnan cu tin awoki pa Aruba y cu pueblo tambe a pidi y a sostene tambe pa asina por trece cambio. Eleccion a stroba e presupuesto di pais Aruba. Ki ta e plan pa e dianan aki cuminsa traha pasobra e ta importante pa presupuesto ta na orde di dia? Bon, durante di e elekshon nos a entregá lokual ta trata nos preguntanan. Dus e la e proseso a sigui i solamente nos falta pa e ora pa trat'é, no? Ke men ful e den e temporada ei tur kos a sigui gewoon, numa riba un, bo ta bisa un tempo, un velosidat un tiki mas abou. Pero en todo kaso awoki ya tin lokual ku ta pendiente, esei mi nos tur tin ku bai chèk i ami ta visepresidente dus mi ta einan ke men e presidente ta bai asumí esei i naturalmente e visepresidente ta ei pa e sosten tambe. Mas aleu parlamentario Mervin Wyatt Ras a duna di konosé ku partido avp ta un partido di eksperensia, un partido di hopi aña. Aworaki e partido ta formando un koalishon i einan mester yega na otro riba sierto terenonan. Bon, esei ta un pregunta hopi importa, hopi bon i pasobra ku esaki semper den un formashon bo tin sierto palabrashonnan ku ta wòrdu hasi, anto e ora bo ta bo ta kumpli ku esaki i mi ta kere ku tambe e ta importante ku nos por haya otro na kaminda, no? Dus den e kaso aki tambe bo ta mira ku e presidensia a haya un sosten amplio tambe di otro miembronan di parlamento, pero mi ta kere ku esaki ta semper den Conhuntamente cu otro bo mester yega na otro pa asina bo por sigui padilanti. Naturalmente esaki ta algo cu a wordo palabra adelanta caba ahorita. Bon, esaki ta semper bo ta keda na discrecion si na di tur miembro di parlamento pa asina nan sostene un presidente. Dus e ta algo cu bo bo por palabra, bo por haci palabracionnan pero na momento di votacion bo ta haya cu cada parlamentario ta responsabel pa locual cu nan ta asumi na e momento ey nan ta vota p'e. Ke men semper bo por haci palabracion pero na caminda e palabracion ta importante cu e parlamentario ta. Trece esaki bo ta bisa ta cumpli cune en todo caso. Normalmente semper e partido mas grandi ta haña e presidencia, e biaha aki no. Den e caso aki mi tin cu bisa cu partido avp ta un partido di experiencia, un partido di hopi aña, un partido cu na e momento aki ta den un bo ta bisa ta bezig ta formando un coalicion y nan bo tin cu yega tambe na otro riba cierto terenonan y p'esey mi ta ke e ta importante pa bo tin e bo ta bisa un e acuerdo cu otro. riba cierto puntonan y esaki ta un un fase bo ta bisa transitorio cu nos ta yega na otro pero cu nos tin cu sigui padilanti tambe cu otro palabracionnan of otro puntonan cu nos tin pasobra cu e formacion no ta solamente e presidencia di parlamento esaki ta temporario pero e ta tambe e diferente Planesnan e pone e plannan huntu ki proyectonan nos ta bay haci y tambe e reparticion di ministerionan. Kimen ta full un bo ta bisa un dossier full un trayectoria e tin pa asina bo por yega na otro. Señora ta anhela di bira minister tambe? E posibilidad ey ta existi? Bo sa ami tabata presidente di parlamento awo ki vice presidente di parlamento mi no ta exclui un ministerschap mi ta kere semper mi a traha duro y mi tin mi conocimento pa haci cualkier reto of pa asumi cualkier reto den nos comunidad y esey ta depende di partido y locual cu ta yega na e acuerdonan pasobra ora bo ta di un partido bo ta bo tin mas cabes y bo tin cu yega na otro pa asina bo por haci palabracionnan concreto. Ruben Brekelmans, e minister di Defensa di Hulanda, ta na Aruba pa fortalece e kolaborashon den e defensa i siguridat ku e gobièrnu lokal. Durante su bishita Brekelmans a bishitá diferente áreanan na Aruba i Marina Kazèrna ta un di nan. El a kòmbersá ku ofisialnan riba diferente trabounan ku tin ta tumando lugá. Ik ben vandaag en morgen ben ik op Aruba. Ik heb vandaag eh, bezoek ik eh, onze militairen hier. Heb zojuist de kazerne bezocht en met diverse mensen besproken wat wij hier allemaal voor belangrijk werk doen. Eh, morgen spreek ik met de gouverneur en met de minister-president en de minister van Justitie. En zal ik natuurlijk ook spreken over de samenwerking tussen Nederland en, en Aruba. En over zowel de, de dreigingen die er zijn, geopolitieke spanningen, eh, maar ook het belangrijke werk dat we doen op het terrein van drugsmokkel en mensensmokkel. Eh, en de militaire bijstand die wij eh, hier ook verleveren. Allemaal zeer belangrijke taken. en ik ben nou, eerder op Curaçao geweest. Ik ga ook nog naar Sint Maarten. Dus in korte tijd bezoek ik de drie eilanden. Ja, volgens mij de, de samenwerking is heel erg goed. we zijn hier natuurlijk ook met onze korps mariniers en met alle andere alle andere militairen zijn we hier al vele jaren zijn we actief. Uh, leveren we op verschillende manieren bijstand waar we dat kunnen. Ehm, nou, ik ben net ook met, uh, bij de kustwacht uh, geweest. We werken natuurlijk heel intensief als het gaat om drugsmokkel en mensensmokkel. Ik ben zeer onder de indruk van de aantallen drugs die worden onderschept. Ehm, het feit dat er zoveel drugsmokkel plaatsvindt is natuurlijk, is natuurlijk heel zorgwekkend. Uh, maar we weten wel hele grote hoeveelheden weten we te onderscheppen. doordat we juist zo goed met elkaar samenwerken. Dus dat is heel positief. Wat wij als Defensie doen is dat wij eh, in totaal 3 miljard meer investeren om te voldoen aan de 2%-norm van de NAVO, zoals dat heet. En, en daarbij kijken we natuurlijk wat we nodig hebben om ons te verdedigen tegen Rusland bijvoorbeeld. Maar we kijken ook wat er nodig is om het hele koninkrijk te beschermen. Uh, daarom investeren we extra in de marine. Uh, we schaffen nieuwe fregatten aan die ook hier in het Caribisch deel van het koninkrijk zullen worden ingezet. en daarnaast specifiek eh, investeren we ook 12 miljoen in luchtverdediging en in counterdrone eh, middelen. Eh, waarvan een deel ook nou ja, in Aruba, op Curaçao, op de verschillende landen zal worden ingezet. Ehm, omdat we ook zien dat natuurlijk de geopolitieke spanningen toenemen. Ehm, en dat als je daar iets tegenover wil stellen, je daar ook in moet investeren. Nou, de prioriteit blijft natuurlijk de bestrijding van drugsmokkel en ook mensensmokkel, want dat is ontzettend groot. Uh, maar het tweede is ook, we zien dat de geopolitieke spanningen in de wereld toenemen. En het is niet zo dat we nu een hele directe, concrete dreiging vanuit Venezuela zien op dit moment. Dus we hoeven niet acuut in paniek te raken. Uh, maar je wil als Defensie wel altijd op meerdere scenario's voorbereid zijn. Uh, dus vandaar dat we ook in onze marine blijven investeren, in die luchtverdedigingsmiddelen. omdat we ook nou ja, willen laten zien dat we over meerdere scenario's uh, dat we daarop voorbereid zijn. Nee, natuurlijk zijn er een heleboel uh, uitdagingen en is er altijd sprake van, van schaarste. Uh, daar moeten we ook altijd goed kijken natuurlijk welke mensen, welke middelen waar worden ingezet. Uh, wij ook als Defensie natuurlijk als een bijstandsverzoek uh, komen. Bijvoorbeeld onze marechaussee of anderen die daar ook een bijdrage aan kunnen leveren. Uh, kijken we daar steeds naar. En volgens mij is het vooral belangrijk dat we dat steeds in goede dialoog met elkaar doen. Djarason mainta, Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister Rocco Tjon a reuni cu Minister di Defensa di Hulanda. Prome Minister a indica cu no ta un secreto cu e situacion na Venezuela ta preocupante, no solamente pa Aruba, sino pa Hulanda tambe. Y p'esey, gran parti di e reunion tabata basa riba e tema aki. Awe Minister di Husticia, señor Rocco Tjon y ami a reuni cu Minister di Defensa Hulandes, señor Brekelmans, cu ta na Aruba pa un dia pa hiba reunionnan tanto cu Gobierno, cu Gobernador y cu Marinierskazerne riba e situacionnan cu Marina Hulandes ta encarga cune. No ta un secreto cu e situacion na Venezuela ta preocupa nos aki na Aruba, ta preocupa nan na Hulanda tambe y e gran parti di nos reunion a bay riba e tema ey y con nos ta prepara pa cualkier eventualidad. No tin ningun indicacion si di di riesgo of di menasa pa cu Aruba den e situacion cu Venezuela ta aden awor aki, pues esey nos comunidad por ta trankil, pero tambe nos por ta trankil pasobra cu si tin algo mes nos ta prepara pa cualkier eventualidad. E aña aki nos lo sigui traha hunto tambe riba desaroya mas planes pa no pasobra tin un menasa, sino solamente pa nos ta bon prepará si tin mas infiltrashon di e, bo por bisa, forsanan di otro paisnan via Venezuela pa ataká Aruba, pa asina nos no tin ningun riesgo ni nos mester ta preokupá. Pues nos ta bai ta prepará pa kualkier eventualidat. Un otro tema di importansia ta e tema di e posishon di nos Arumelers. Nos ta den e fase pa profesionalisá arumelers, pa e personanan ku ta arumel haya un un posishon mas fuertemente ankrá tantu den lei komo den nan posishon hurídiko komo militar i esei nan ta trabou ku ta avansando hopi, finalisando i esei ta danki na e koperashon ku tin entre Aruba ku Hulanda. Tambe nos a papia en general riba e gobernashonnan i e relashonnan entre Aruba i Hulanda i kon nos por fortifiká e e relashonnan aki pa yuda nos akinan na Aruba mas. Tabata un bon reunion i mi ta kontento, mi ta mas trankil tambe di skucha kon tur nos ta preparando riba tur tur tereno, tanto ku Marina akinan na Aruba pero tambe ku Defensa di Hulanda, asina nos no mester tin ningun preokupashon di desaroyonan den nos region. Entre 30 pa 40 trahadó di Caribbean Palm Village a disidí di pone trabou abou awe mainta, pa e echo ku gerensia di e hotel no ta koperando pa ku e cao nobo, segun presidente di e sindikato José Figaroa a duna di konosé. Kobay, bon dia, sigur un bon aña na tur hende. Sí, nos ta kinan na Caribbean Palm Village, nos ta nos manera bo a bisa kaba nos ta bezig ku e negoshashon. Negoshashon na e momento aki a pega, pero durante di e e negoshashon ta bayendo nos ta sinti, trahadornan ta sinti ku no nos a duna di nos banda basta, sin lubida ku ora nos ta negoshá, nos ta negoshá konsiente i nos ta negoshá tambe na e manera ku e situashon di Aruba ta bayendo. Nos no ta bai pidi kosnan ku ta estravagante. I dor di esei nos a keda, mi ta kere, riba un nivel respetuoso, pero mirando kon kos ta bayendo, sin lubida december, ultimo pagamento di bonus, ku ta un di e puntonan ku ta mas grandi den e negosiashon, ku nos a pidi pa pone tòg fairheid den e evaluashon i den e bonus, nos no a haya, nos a disidi oke tumele, pero ora ku e bonus wòrdu pagá, Y un hende wòrdu evaluá. Te men, ora e kompa ta bisa bo ta bai duna un hende bonus, dan den ke bo no evaluá y un hende, y e nan kaba bo ta sinti e preshon ku e trahadónan tin awoki ku no tin e rèspèt ku nan meresé. Y e ora p'esei bo ta wòrdu pará awe sigur sigur ta buska nan derecho y sin lubidá awoki na final un kontrato ku a vense Seis luna pasá, di mes nos a kuminsá negoshá despues di seis luna, pero semper den negoshashon asina aki bo ta haya bo retroaktivo awor ki gerensia ta disidí no e no ta bay paga e retroaktivo i esei tambe ta mustra tambe e e rèspèt ku bo ta dunando bo trahadónan di no duna nan loke ta nan derecho. Esaki ta puramente buskando e derecho di e trahadónan di Caribbean Palm Village. Ryan, di cuanto trahador nos ta papiando aki na Caribbean Palm Village? Eigenlijk, segun mi tin, cuanto trahador bo sta segun mi total? 43 trahadó nan ta. 43 trahadó, sigur tin un par ku ta trahando apaden ainda, pero e mayoria ta kifó, esun eigenlijk ku ta karga e e hotel ta kifó awoki i buskando nan nan derecho. Ryan, kiko den e puntonan ku mas kon ta halando bonus e banda? Kiko den e otro puntonan mas ku bosnan tin riba mesa ku bo persona kier wak komo sindikato pa nan por yega na na un areglo ku bosnan? Sí. Awor ki eigenlijk nos a pidi tres kos nos a pidi. Nos a pidi hasi e bonus. Nos no a pidi full e bonus, nos a pidi mitá mitá. Mitá evaluashon, mitá pa e trahadónan. Nos a pidi un fixed amount ku ta hopi abou pa kuminsá paga e aña aki, e ora dos porsentahe su tras pa e dos aña siguiente i e retroaktivo. Tres punto mi ta kere ku no lo ta no no lo ta difísil i no ta i no lo ta malo i e ta algu ku ta mustra e e trahadónan e rèspèt. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di e edishon estelar di E-News. Nos ke gradisí bo p'e sintonia i pidi bo pa bo keda huntu ku nos den bon programashon ku ta kontinuá.